Dominus dixitat me, filius meus est tu, ego die genuite, quare fremo erunt gentes, et populi meditati sunt in anima. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus dixitat me, filius meus est tu, ego die genu.